Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Talaga mata. Ay nawaw, anya tar aramidem dito'y balay, Judith. Dito yung magaya man ti paggatgatangan dagiti customer ko. Sino a customer mo? Aduda anya ti imbagbagam kadakwada. Isumulagayam adidan gumagatang kanyak. Ni, di ka agpabaso lakas taa. Sika ti malas iti negosyo. Na, apay asyak ti pabasulam nga eh. Sipud nag-display ka iti lakom dito'y balayo. Awanan, manumatan ti gumagatang kanyak. Tapno ibagakkan ka, saan ko abasol no kayat dati gumatang kanya. Kayat mo ti denog, Ni, di nakarito na kasta talumabanak. Day tadakas nga ugalim ti makagapo, no apay nga agmamalas nga. Siyak pa'y lang ngamin ti pabasulam. Bigatan nga pinpinukaw kayo kin Juday. Apay aya. Kasano kat siyak ti pagpabasulin na tatang. Apay. Anya ti basol mo king kuana aya. Siyak kanungarod ti malas iti negosyo na. Apay kano asikat ti pabasulin na kay. Ugali nakit din at ikas jay tatang. O na yan. Inuubing ti kasta ka panunutan. Nakunayo pa'y tatang. Siyak pa'y laeng ngamin ti apaan na. Gaputa nakita na nga adda ti lakok dito'y balay. Siyak matan ti pagpupudutan na. Kasta talaga ti negosyo. Saan amaawan ti kompetensya kunana? Nupay kasta. At dalat ta ko mati respeto yo iti tunggal maysa. Ni Judy ti pangibagaan nyo iti kasta tatang. Isulaang mat tinalaing nga agaramid iti issue. Anya jay nadamag kaw. Nagapa kayo kanumot kin ni Ayang. Di yung man dakdakamatan tinagan day nga ayang kanyak anti usyang. Na, anya ti basol na kun kaya. Iso ti malas iti biag ko antay. Malas. Wunmat, gapuking ko ana, maluglugi ti negosyo. Ag negosyo ki di kanumot. At daki din ti kakompetensya. Kasta talaga ti negosyo kaanakan. At dalatatay kunada a kompetensya. Ay basta, kagurgurak launay day atao antay. Ay nawaw, unay kalaki din aya kaanakan. Apa umutin ti padam ngagnignegosyo. Una, tadidaan mo ti pagluglugaranda. Mabangkrap ko maday nga ayang. Mabusurak launay kang kuana. Na. Sana nasaya at ti kasta nga isawsawang mo. Ang mga nuinton madamdama kat sika ti mabangkrap. Ni Manong yung ay email. Awanay nantay. Ay di nakman angawan na kasta. Awanay ni Manong Jonas antay. Impulang ng tibiyag na itinamarsoa. Anya, ay Diyos ko. Ay una yan. Unay mo tanti kasta ang mapaspasama. Awanin maramitan tayo ante. Amo ka din ni Junek tinapasama kiti kapsat yaw. Amo na. Siya kano ti makamo ante. Ay una yan. Pimusa yun ti kapsat yaw. Ngam di namat ko na nga umay dito'y ospital. At da ngamin ti dita nagkinawatan kin Manong ide, ante. Anya nga'y tigastusan tayo ita. Diyak amo mana. Ilako tayo na ati balay kandaga ni Manong. O kailangan kadikan ka. Kapilitan Awang mo ti pangalaan tayo iti maigatang iti baboy ang maparte. Anya nga tanong si kalat ang timang bayad iti dagakin balay na manang. Ay nawaw, awan ti kwartak. Ilakom latan iti sa balay. Sayang mat. Awan nga rod kwartak, ikontak mo latan. Sigurado nga ada ti mayat agumatang. O sige, sayang.
Ngaman niya ngay nga rod. Anya nga rod ti maaramidan tayo, kat awan nga rod ti kwarta ang maigatang iti baboy. Kandat dumapay akasapulan para idilamay ni Manong. Mabiit man lang ang Emil ading ko. Adda ka di ibaga manang ayang. Nadamag kong ilakla ko yu ti balay ni Manong yu. Agraman ti daga ang nakaipatakderan ti balay na. Awan manang. Ilakla ko mingag paiso. Awan mo't ngaminan ti mausar para itilamay na. Manungay ti panangilakla ko yu. Interesado ak ngamin. No awan pa'y ati nakaala. Awan pa'y manang. 100,000 manang. Agraman di balay? Awan manang. Adamot lang ti danom na dayjay. O sige, i-reserve mo para kanyak. Sigurado ka ka di manang. Wen, ngam inton bigat pa'y ang maitid ko ti bayad na O sige manang. Okay lang. Tapos may isaganak mo't laang dagiti papeles apirmaan tayo. Sigurado ka kadi ti kasta planom, anak ko. Gatangam ti dagaken balay ni Jonas. Wen tatang, mayat ti lokasyon na, kan adda pa'y danong na. Wanangam ang mga no adda maibaga ni Judith. Anda di yung nagkinawatan iday. Saan ka day? Ang mga kidi no apaan na ka. Nabayagan day jay tatang. Kan may sa, anya kumangay ti bibiyang ni Judith, kat saan namot ako kwa day jay. Ngam saan tayo nga ammo ti taray ti panunot na day dya tao. Ay natatang, saan na ako kwa day jay? Iso nga awan ti karbangan na nga agreklamo no kayat ko agatangan. Sigurado mo nga rod akumpleto ti papeles, anak. Wen atatang, tapno adamot ebidensyak no addan to ti agreklamo. Dakkel agatad mo ti 100,000 abayadam kadakwada. Binayadan nyo ka di ti baboy ni Melba, Judith, kaanakan. Nalpasan antay, nabayadan nun. Nangalaan nyo nga iti pinagbayad jaw. Ginatangdan ti balay kandaga ni Manong antay. Asino nga iti gimatang, Jakon sinaludsod ni Emil. Basta kalugaran tayo. naimbag man ta nagbayad at agos. Wen mo't antay. Adda pinirmaan ni Emil. Adda antay. Ni Emil mo't ti makaamo ang makisarita ta isumot ti nangikontak. Awan mo't kit di San mo't nga ubing ni Emil. Amunan tar aramiden na. Nalpas mo't tirigat ti pamilya de Emil. Mabalinan nga iparenovate ko ti balay ti kabsat na. Ay nawaw, apay nga iparinubit mo pa ilang. Kit mabalin mo ta pag nagdanday jay. Wen ata papintasag pa'y tatang. Amo ka din ni Judith asi katigim matang iti balay kindaga ni Manong da. Diyak mo tatang. Awanin bibiyang na. Takas kanayon ko nga ibaga. Saan namot ako kwa dayjay. Kasaritan man ket din ni Tata Andres. Ta iso timang renovate tatang. Wala ano san abisi day jay. Nalpasamot ti kontrata da. Kasaritak taw. Bagaan kan tulak ta. Noon niya ti pagsaritaan me. Agyaman nagtatang. Tapno addan tumat pagistambayan nyo Mayat ijay tanalawa ti paraangan kan addapay ti kayo. Mayat ti lokasyon na. Anya ter aramidom ditoy ayang. Sikatirumbang asalud sudak iti kasta. Anya ter aramidem dito'y balay ko. Balay ko. Wan, siyak ti gimatang iti balay kendaga ni Manong yo. Saan met adakes no iparenovate ko, takukak met dagiti makitkitam. Anya? Oh, adda ka di parikot? Apay asika pay laang. Siyak laang met tinakasarita ni Emil akabsat mo. Simple laang. Interesado ak iti balay kendaga ni Manong yo. Iso ginatang ko. Ay, iti kinaado ti mabalin agumatang. Sika pay laang mat akagurkurak. Anyat ko nam? Kukuam tinangag mo. Di mo matimbagbaga nga umay ka manang Judith. Adda tinapatag apagsaritaan ta, Emil. Ay nawaw, may papanitaan niya ti pagsaritaan ta manang. Pudno ka de? Dayjay nga ayang tigimatang iti balay kandaga ni Manong. Wan, isumot ngamin. Ay nawaw. Apay mat adi mo imbagbaga kanyak adayjay gayam ababa iti nakasaritam. Adda ka di parikot manang. Ammom akagurgurak dayjay atao. Noon yaman ti di nagkinawatan na dwa. Awanan ti bibiyang midita manang. Alaak ti dagang inlakom kang kuana. Saan ang mabalin ti kasta kanyak?
Nalpasan manang, nagastos mo't laang ti kwarta nga imbayad na. Apay nga minayaan na pudot ti ulong ken manang ayang. Basta! Una yun deta nga apayo, natawanan, ngam saan mo't ti na malmalpas. Pumanaw ka dito, ayang. Awan karbangam amang papanaw kanyak ditoy. Adda ti karbengak, tadagami da ito, period. Sikat ti awan karbangan na amang papanaw kanyak. Ginatang ko dayto adaga ken balay. Itian niya aga po a papanawan na. Saan asyak ti karkaritam? No di mo kayat nga idarum ka. Daga ni manong mo daytoy, ngam ginatang ko. Pumanaw kayo, wino kayat yu ti maidimanda. Sa anak a pumanaw ditoy. Amok ti karbanga. Andiyan pa rin ti pag-apaan nyo, adwa. Bagbagaan nyo ta anak yo, tata. Apay ka di aya. Tagikuan na ngamin ti daga saan namot ako kwa. Oh, basaam daytoy tapno amom ti tangtang abam. Daytoy ti mang paniknek, apudno ti bagbaga. Ginatang ko daytoy adaga ket kumpleto ti dokumento. Pamit akanayo ng anak ko. Di mo tin malmalpas ti apayo ken Judith. Ay nawaw, saan asyak ti ayan ti parikot tatang? Dayjay a Judith ti parikot. Agraraman dayjay a babae. Kanya nga tano isublim laang ti dagakin balay ni Manong na. Apay ko mga isublik ket binayadak dayjay tatang. At dapay kasuratan. Tapno di na kan guluan No kayat da nga isublik, makisarita da itinasaya at kanya. Mabalin mo't asikat ti makisarita kadakwada. Tapno awanin ti riri. Isubli da pa'y ti kwartak Wala, ibagam nga isublita. No di da maisubli, awanin ti bibiyang danuan niya ti kayat ko nga aramiden iti dayjay adaga ken balay. Amaom si ka Judith. Saan anasaya at atagi kwa ti saan mo ako kwa? Ay nawaw, sa anak akasta aklase ti tao, anti usyang. Apay nga rod atagi kwa ti daga ken balay aginatang ni ayang. Kukwa mi ngamin da ante. Kukwa ni Manong Yuidi, ngam na ila kumatanday jay. Awan bibiyang ko, no nabayadan wano saan. Basta siya, ilaban ko ti karbengak iti dayji adaga. Anya kumatilaban mo kadakwada, ket addamet kasuratan. Adda ti laban ko iti dayji nga ayang. Amok akaguram ni ayang, taadda diyo nagkinaawatan ide. Ngam saan met anasaya at atong palbiag ti panagapayaw. Ay basta, awan ti karbengan ni ayang iti dayji adaga. Idarum ko dayji antay. Ay nakaanakan, saan analaka ti agdarom. Iso apagpanunutam kuma anasayaat. Tauray agdarom ka, dakkel ti posibilidad na amapabainan ka. No kayat mo atagi ko ti dagaken balay ni Manong yo, okay laang kanya. Kukwa mi ngamin dayjay. Ngam sakbay nga isubli, isublim pa'y ti kwarta. 100,000 dayjay. Anya, No di mo kabailan abayadan, di mo namnamaan nga isublik pa'y ti dagaken balay kada kayo. saan ang mabalin ti kasta? Saan asyak ti butbut ngam kunak manaon? Saan mat asyak ti butbut ngam? Tadi mo amuno anya ti kabailak nga aramidan. Saludsudin nyo man iti kaanakan nyo na naosyang. Sino akaanak Ni Judith. No anya ti plano na dayjay. Maisubli na nga ta ti kwarta. Makabulan nga minin tinapalabas. Sipod nagsarita kami. Ngam awan mat update na no anya ti plano na. Ay, dayjay pay ti kunam. Nalaing laeng agsaw dayjay. Aging gangamin ita ket kagura na ka. Day tangarud ket nana. Agraman ket di ti dagaken balay ti kabsat na aginatang ko. Ket isyo ken kwa na. Awan ti kwarta na dayjay. Talaga laeng nga agbirbirok iti apa. Iso adi mulatan ikaskasaw balasang ko. Naturod met nga minudad dumanana. Nugulwan na kamanaan. Idarumukit day tapno agnakam. Marmarwam day di akaanakak. Awan bibiyang na day jay iti dagaken balay. Takukwamet day di Jonas day jay. Anya ti ko na mayang anak ko. Saan kon nga iparenovate di balay aginatang ko tatang? Ipawarwar ko laengan, tagpatakderak iti baro.
Nakapagsarita kayo ka din, kin Judith. Awan ka numot kwarta na dayjay tatang. Suman na ulaang. Kasanunuguluan na kapailaang. Nuguluan nakpay, iso ti idarum ko tatang. Kompleto ti papeles nga adda kanyak. Saan amabalin at tagikuan na dayjay abalay kandaga. Tanaila ko da nga ruden kanya. Sarda nga mo ni Manang Ayang, Manang Judith. Apay manan, anya manan ti issue yo. Ay nawa, agindadalos ka man ako na akon Manang. Agul uli makaklangaro doon. Palagi plaeng, tamang ano adaman ng timapanunot mo aramidin dita. Nakababain kadagiti kalugaran tayo. Kinasaritan na kun ni Kapitan, idi na palabas nga aldaw. Kahit, anya timbaga ni Kapitan Gengka. Di mon amuan no anya. Uraan niya pa'y tar aramidem. Ni ayang takin kuko iti dayja adaga ken balay Manang. No idarum mo, maabak kamot laang. Alawo nun, agsardeng kan. Agnakam ka kumamot dun, Manang. Di mo panggapon ti agdarom, tas ikalaang ti mapabainan. Nagdarumak aya. Palagi plaeng, tapno di ka mailawan, Manang. Uraan niya akurti nga minti papananyo, kat maabak ka. Okay. Gusto nga minun ti apa, Manang. Agsardeng kan. Ikatim ti gura ti tapusom, tapno naragragsak ti biyag. Ay, nawaw! Sursurwam ti agpakumbaba, mamakawan kan agpakawan. Ikatem ti gura iti pusom, iti kasta agbalin anaragsak ti biag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.